เรามาร่วมกันนมัสการในวันนี้ Thank you, God, that we can all come together to worship God today. วันนี้ก็เป็นพิเศษด้วยนะครับนอกจากนมัสการแล้ววันนี้เราระลึกถึงพ่อทุกท่านด้วย Today is a special day because besides worshiping God together, we also come to celebrate Father's Day together. ไว้เราอธิษฐานนะครับ Let us pray. พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ Dear Father God, we praise you. พระองค์คือพ่อที่แท้จริงของพวกเรา You are a real Father. ไม่เพียงแต่ปีละครั้งที่เราระลึกถึงพระองค์ Not only that we would remember you once in a year, แต่ทุกเวลาทุกลมหายใจเราระลึกถึงพระองค์ but we shall remember you at all times. ขอคุณได้รับเกียรติในชีวิตของพี่น้องทุกท่าน May you receive glory and honor in our lives. และช่วยทุกคนที่เป็นพ่อในวันนี้ที่เป็นพ่อที่ดีขึ้น And may you help all the fathers today, Lord, that we would be better fathers. เราอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูเจ้า We pray in the name of Jesus. อาเมน Amen. พระเจ้าในวันนี้นะครับเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับเราในการอยู่ร่วมกันนะครับ Today's scripture, it is very important because it teaches us how to live together harmoniously. เราจำได้นะครับในคริสตจักรแรกที่เยรูซาเล็มเวลานี้มีคนเชื่อมากเหลือเกินน่าจะคนยิว 5,000 แล้วนะครับมีคนต่างชาตินับหมื่นๆนับรับเชื่อพระเยซู We remember now that in Jerusalem at this time that we have Christians that were like 5,000 and yet around Jerusalem there were more believers. ทั้งปัญหาก็คือคริสเตียนกลุ่มแรกเป็นยิวนะครับซึ่งถือกฎเกณฑ์โมเสสเคร่งครัดมาก The problem is that the first group of Christians they were the Jewish believers, so they hold on to Moses' teaching strictly. โดยเฉลี่ยนะครับในสมัยพระเยซูฟาริสีที่เป็นยิวเคร่งครัดเนี่ยถือกฎประมาณ 5,000 กว่าข้อ In average, the strict Jewish believers at that time they were like observing 5,000 laws. เมื่อเขาเป็นคริสเตียนนะครับเขาก็ยังเก็บวัฒนธรรมยิวเอาไว้เพราะว่าเขาเป็นคริสเตียน So when they believe in Jesus Christ, they still observe those Jewish laws. อันนั้นเป็นปัญหานะครับเพราะทุกคนเป็นยิวแต่ตอนนี้มีคริสเตียนต่างชาติที่เข้ามาร่วมนมัสการสามัคคีธรรมไม่ถือกฎเหล่านี้ไม่รู้จักกฎเหล่านี้ In the beginning, there was no problems because all the believers were Jews, so they can hold on to this law. But then the problems happened as we have Gentiles who converted into Christianity. Here we have problems now because of the differences here. แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่อาจารย์เปาโลมาถึงเยรูซาเล็มมาคุยกับผู้นำคริสตจักรก็คือเรื่องพิธีสุนัต One of the most important things when the Apostle Paul goes to Jerusalem, they talked about was circumcision. เพราะอะไรครับเพราะคริสเตียนยิวบอกว่าคนต่างชาติจะต้องเข้าพิธีสุนัตเพื่อจะรับเชื่อพระเยซู Well, it was because the Jewish believers, they demand that Gentiles believers have to go through circumcision. แต่ท่านเปาโลบอกว่าเรารอดโดยการเชื่อพระเยซูนะครับไม่ใช่โดยพิธีสุนัตหรือการถือศีลกินเจทั้งหลาย But Apostle Paul here mentioned that we all receive our salvation through God's grace, not through observing the Jewish law or the circumcision. ถ้ายิวจะถือก็ถือไปนี่เป็นวัฒนธรรมยิวเก่าแก่นะครับแต่ว่าคนที่ไม่ใช่ยิวไม่จำเป็นต้องถือ If the Jewish believers want to hold on to the Jewish law, that's fine, but do not demand from Gentile believers. ก็มีการโต้เถียงกันนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูพระคัมภีร์เดิมคนยิวถูกเพราะพระเจ้าสั่งให้เข้าพิธีสุนัตเพราะพิธีสุนัตคือพันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับอับราฮัมแล้วมาถึงยิวทุกคนที่อยู่ในพันธสัญญา Then there was a debate among the believers that if they, looked at the Old Testament, well, that's what God told Abraham that their children have to go through circumcision, so it passed down to generations of the Jewish people. แล้วพระบัญญัติพูดถึงกฎอีกสารพัดที่ยิวถือในอดีตเป็นเรื่องสำคัญจริงๆอันนั้นเราไม่ถือ And the law, it has just so many different, parts that the Jewish people they are observing. แต่เวลานี้เราพูดถึงพันธสัญญาใหม่เมื่อพระเยซูมาประกาศเรื่องการรอดพ้นบาปโดยการเชื่อในพระเยซู But in the New Testament, when Jesus Christ came, he was talking about the new covenant, how Jesus came, and for those people who believe in him. แล้วคริสตจักรมันจะแตกนะครับว่าทำยังไงนะครับ
คนที่ต่างๆกันจะสามารถร่วมมือร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ So at one point, the early church almost broke because of all the differences. So they have to come and agree on it. ในการประชุมครั้งแรกที่เยรูซาเล็มนะครับผมเชื่อว่าเป็นการโต้เถียงกันหลายวันนะครับไม่จบสิ้น I believe the first meeting in Jerusalem among the leaders, I believe there were just so many debates going on. และจริงๆแล้วทุกคนก็ถูกคนละด้าน And we shall see that each of them were correct in their own sense. แต่ว่าจะต้องมาถึงจุดที่สำคัญที่สุดนะครับอะไรสำคัญที่สุดในการรักษาคริสตจักรและความสามัคคี But yet it boils down to what is the most important thing that would keep God, Christ Church together. ผมเข้าใจนะเมื่อเราเถียงกันทะเลาะกันทุกคนถูกทุกคนเป็นจุดยืนจากที่เรายืนอยู่เรามองเห็นภาพของเราชัดเจนแล้วจริงๆแล้วทุกคนก็ถูกคนละด้าน And I totally say that when we argue, each of you present your point and you are right from where you stand. แต่ในที่สุดเราต้องมาถึงจุดนะครับอะไรที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะอยู่ร่วมกัน But yet we have to come to an agreement that what is most important for us that we can all agree and live together. ตอนนั้นที่เรียนยาบอกน้องชายของพระเยซูคริสต์ยืนขึ้นในที่ประชุมบอกว่าพระเจ้าสำคัญที่สุด Over here, James, the brother of Jesus Christ, stand up and he said, "Well, Christ, that's what is much important." เราไม่ได้เถียงกันเพื่อชนะนะครับแต่เราเพื่อสร้างคริสตจักรของพระเจ้า We are here debating not that you would win the debate, but it's for Christ. เมื่อเราเป็นหนุ่มเป็นสาวเรามีหลักการมีความเชื่อของเราแล้วบางทีเราไม่ยอมแพ้ใช่ไหมครับเราบอกว่าฉันมีหลักการต้องต่อสู้เพื่อหลักการ When we are younger, we each thought we have our own philosophy that you have to stand by. Therefore, I will not give in. แต่เขาเปลี่ยนท่าทีนะ But we shall change. เราแพ้ชนะไม่สำคัญ Whether we win or lose is not important. ที่สำคัญคริสตจักรของพระเจ้าจะต้องชนะทุกครั้ง What is important is that God's Christ Church must win. เพราะบ่อยครั้งเราจะต้องเสียสละนะครับเราจะต้องยอมรับหลายสิ่งซึ่งเราอาจจะไม่เห็นด้วย And many times we have to sacrifice our viewpoint, even though we may not agree. อะไรที่สำคัญที่สุดนั้นในการรักษาครอบครัวพระเจ้าความสามัคคี So what is the most important things that we have to hold on to so that we can, keep this Christ family together? ยากอบเสนอ4ประการนะครับให้คนต่างชาติถือเพื่อจะสร้างความสามัคคี Here James proposed 4 things that the Gentile believers must adhere to. ไอ้เรื่องสุนัขไม่ต้องพูดถึงนะเอาออกไปได้เลยนะครับเพราะว่านี่ไม่เกี่ยวกับเราของเรา So we will toss out circumcision because it has nothing to do with salvation now. แต่เรื่องกินนะครับยากอบบอกว่าโอเคคริสเตียนต่างชาติไม่กิน3 สิ่งก็จะอยู่กับดิวได้นะครับไม่กิน3 สิ่งกับไม่ทำผิดเรื่องเพศเป็น4 อย่าง So now let's come down to food. So there are 3 things that the Gentile Christians shall not eat, and also including sexual immorality. เราสร้างนะครับคริสเตียนยุคแรกเหมือนเรานะครับกินทุกครั้งที่ประชุมเจอกันว่าอะไรต้องกินนะถ้าไม่กินเป็นไม่ได้ต้องกิน Don't we know that the early church they just eat like us every time when they gather together they eat together. ผมทราบนะหลายคนบอกว่าโบสถ์ไทยเราไม่ได้กินมาแล้วตั้งนานเป็นมาไม่ได้เราอยู่ไม่ได้ทำไมกิน I hear that many of you guys say it's impossible for the Thai-Lao church not to eat. We can't exist without eating together. เราพูดถึงนะคริสตจักรยุคแรกที่เป็นยิวนะครับก็กินทุกครั้งที่เจอกัน Well, we are right that the Jewish church, early churches, they also eat every time when they meet. และเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมนะครับในการสร้างความสามัคคีและในการที่เขาสามารถทำงานร่วมกันได้ That is part of their culture or our culture, how we build relationship and try to get to know each other. แต่เจมส์ยากอบบอกกับคริสเตียนทั้งหลายนะครับช่วยเห็นแก่ยิวนะครับไม่กินเลือดนะไม่กินของไหว้ลูกเคารพนะครับไม่กินของสัตว์ที่รักคอตาย But here James demanded for the sake of the Jewish believers, we shall not consume blood or animal that is dead through strangled, and also things that have been offered to idols. แล้วทั้ง3 สิ่งนี้นะมีความสัมพันธ์กับศาสนาเก่าในคณาอันในกรีกในโรมันนะครับคนเหล่านี้ทำสิ่งเหล่านี้มาก่อนจะเป็นคริสเตียน And we can see that these 3 things that were requested here, it has to do with their belief system at that
that time surrounding the Jewish people in that area. พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนั่นจะฆ่าสัตว์แล้วก็บูชาพระเขาก่อนเสร็จแล้วไปขายในตลาดนะครับ The merchants, before they sell the meat, they will kill it and then they will offer it to their foreign gods first before they sell it in the market. แล้วบ่อยครั้งวิธีฆ่าของเขาเขาไม่ได้ฆ่าแบบยิวและตัดคอให้เลือดออกนะครับแต่เขารัดคอให้ตายนะครับเลือดอยู่ในตัว So for these merchants, the way they slaughter their animals is different from the Jewish. They would cut off the head and then that's how they kill. But these foreign merchants would strangle the animal and then it would die. ผมเคยอ่านบทความของนักเทศยิวที่บอกวิธีฆ่าสัตว์ของยิวนะผมตกใจนะเขาตัดคอสัตว์เสร็จแล้วก็แขวนให้เลือดมันออกมาหมดทั้งตัวนะ I used to read an article that was written by the Jewish rabbi and they talked about how to kill the animal so that the Jewish people can consume. They were talking about chopping off the head and actually dipping in the water. ครับน้ำแข็งเย็นๆนะแช่แขวนก่อนนะครับเสร็จแล้วเมื่อแล่เนื้อเขาจะเอาเนื้อเนี่ยลงไปแช่ในน้ำเย็นน้ำแข็งเย็นๆนะครับกี่นาทีแล้วก็แขวน3 รอบนะครับขึ้นลง3 รอบถ้าเรากินสเต็กที่เนื้อแปรนะไม่มีเลือดแม้แต่หยดเดียวนะครับทุกอย่างเป็นน้ำ So the way they kill animal would be to chop off the head, they hang it, let the blood drips off, and then they would dip into ice cold water, and then after that they would just cut it into like those the meat and then dip it in water 3 times. ไม่มีเลือดแม้แต่หยดเดียว There's no blood that remains on the meat. เคร่งครัดขนาดนั้นนั่นคือกฎของเขาจริงๆนะ That is how strict they were, and that's how they lived their daily lives. แต่ข้อตกลงเหล่านี้นะครับถ้านั่งกินกับยิวแล้วเรากินอาหารที่เขาไม่กินหรือเรากินในสิ่งที่เขาไม่กินหรือเราอยู่กับเขานะครับไม่สามารถกินด้วยกันได้ So therefore now we can see that the Gentile believers, when they come together with the Jewish believers, when they looked at their food and it's like, wow, whatever they eat we don't, and whatever they eat we don't. So here is a promise. แต่ยาโคบเจมบอกเขาว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับความแตกต่างนะครับแต่มีบางสิ่งนะครับที่มันสุดซึ่งยิวรับไม่ได้เลยก็ต้องเปลี่ยนนะ But here James is proposing that the church, the believers must compromise so that they can live together, but there are some exceptions that the Jewish will not take. ทุกวันนี้นะครับมีคริสเตียนไม่ใช่น้อยนะที่ยังไม่กินสิ่งเหล่านี้นะครับผมเป็นคนหนึ่งนะครับเพราะว่ายอมรับคำสัญญาเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว Nowadays there are just still some believers who are still, observing these command over here, and I am one of them. แต่ถ้าเราจะกินก็ไม่ผิดเพราะพระเยซูบอกว่าทุกอย่างที่ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็กินได้ But if you individually choose to eat certain things, that's okay too, because Jesus Christ said, "Here I purify all the food, whatever that you have, you can consume." พระเยซูบอกว่าสิ่งที่ทำเป็นมดเป็นคนกินไม่ใช่สิ่งที่กินเข้าไปนะแต่สิ่งที่ออกมาจากใจเราต่างหากนะทำให้เราเป็นมด Jesus Christ said that whatever that is causing you to sin is coming from within, not what you put into your body. ฉะนั้นเราจะกินก็กินขอบคุณพระเจ้าแล้วก็กินได้ Therefore, if you want to consume, go ahead, thank God and consume the food you want. แต่อาจารย์เราบอกมานะครับเราจะไม่กินเมื่อมีคนอื่นซึ่งไม่กินนั่งอยู่กับเราแล้วเขาบอกว่าวันนี้ไม่ดีไม่กินนะเราไม่กินก็เห็นกับเขาไม่ใช่เพราะว่าเรากินไม่ได้ But here Apostle Paul is saying that if we were sitting there about to consume what we want to eat, but if someone who's sitting next to you, they don't consume what you are eating, and if it would cause them to stumble, we should not consume to make them stumble. ฉะนั้นบอกกันอาจารย์เปาโลพูดว่าเรามีเสรีภาพทำได้ทุกสิ่งแต่ไม่ใช่ทุกสิ่งทำได้ดี Apostle Paul mentioned that we have freedom to do all things, but not all the things that we do is good for us. อาจารย์เปาโลบอกพระเจ้าจะไม่กินสารพัดเพื่อเห็นแก่คนเหล่านั้นที่ข้าพเจ้าทำงานด้วย Apostle Paul here, he said that I will not eat just pretty much anything for the sake of those people that are with me. ฉะนั้นอย่าให้เลิกกินไปเดี๋ยวทำให้เราทะเลาะกันนะครับถ้าเราชอบกินก็กินนะครับไม่กินก็ไม่กินถ้ากินแล้วเขาอยู่กับเราไม่ได้ก็หยุดซะ Therefore, do not let our food cause us to, have problems with one another. If whatever you eat is causing problems for others, stop eating it. เพื่อนสุพรนะมีสามีเป็นนักเทศน์ลาวตัวเองเป็นจีนไทยนะครับ
แล้วก็มีลูก2 คนเกิดที่นี่เพราะ4 คนนั่งกินข้าวด้วยกันนะไม่เคยกินอาหารชนิดเดียวกันเลยตลอดเวลา40 ปีที่ผ่านมา Mr. Kwan has a friend so who the husband is a Laotian man and he married a Chinese Thai wife and they have 2 children. They all consume different foods but they eat together. ผมว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักนะครับคือนั่งกินด้วยกันทุกวันแต่ไม่เคยกินอย่างเดียวกันเลย I say this is such a cute family in that they all 4 sit together and eat every meal but they eat different food. เขายอมรับความแตกต่างนะครับและอยู่กันด้วยความสามัคคีได้ They learn to accept each other's differences and yet they still can live together. แล้วก็ไม่บังคับคนอื่นให้กินในสิ่งที่เขาไม่อยากกินนะครับ And they don't force the others to eat the same kind of food as they do. แต่ยอมรับคนอื่นในสิ่งที่เขาเป็น But yet they accept others the way they are. ผมคิดว่าเราต้องเรียนอย่างนั้นนะครับเพราะว่าบ่อยครั้งเราเอาเรื่องไม่สำคัญมาเป็นเหตุทำให้เราทะเลาะกันใช่ไหม And I believe that we shall learn from them like that because oftentimes the things that we argue are just petty things. ถ้าเรารักกันจริงเราจะทนในสิ่งแตกต่างเล็กๆน้อยๆได้เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาทำลายความรักของเรา If we truly love one another, we should be able to tolerate all of these little things. จำได้ไหมเวลาพี่เล็กทำอาหารไทยนี่ลุงวิ่งออกไปที่สวนหลังบ้านนะ Do you remember our sister Leg that whenever she started to cook Thai food, her husband would run outside? แล้วเมื่อพี่เล็กทำเสร็จกินเสร็จกับเพื่อนลุงเข้าบ้าน So whenever the wife of Leg finished cooking and eating with her friends and her husband returned home, เขารักกันนะครับอยู่กันด้วยความสุขที่แต่ว่าแกทนกินอาหารไทยลาวไม่ได้เฉพาะส้มตำปลาร้านะปลาร้าปลาแดกของเรานี่แกวิ่งสุดๆเลย they truly love each other, but yet they cannot really tolerate each other's food, especially when Leg eat fermented fish sauce with papaya salad. Look, Larry just can't tolerate it. ผมเห็นว่าเราหลายคนมาในกาฟอเราได้กินชีสเราวิ่งหนีเหมือนกันใช่ไหมครับ And I see us Asians that when we first came to this country, whenever you smell the cheese, you could have run out already. ผมมีลูกสาว2 คนนะคนหนึ่งรักเนยแข็งชีสเป็นหัวใจอีกคนนึงไม่กินเลย I have 2 daughters. One of them loves the cheese, and the other one will not consume it at all. คิดว่าคนหนึ่งได้ไทยแท้และคนหนึ่งเป็นฝรั่งแท้ I believe one of them actually inherited the Thai blood, and the other one is just so American. ถ้าเราเป็นครอบครัวเดียวกันใช่ไหมครับเรารักกันอย่าให้เรื่องกินเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ทำลายความรักของเรา But yet we are a family. Therefore, do not let little petty things like this separate us. คนจีนคนญี่ปุ่นบอกว่าวัฒนธรรมเราอยู่มาได้ 5,000 ปีเพราะว่าเราบังคับลูกหลานทุกคนพูดภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นถือขนบธรรมเนียมของเราเคร่งครัด The Chinese and the Japanese claim that we can hold on to our culture and language for 5,000 years because we make sure our children keep it. แต่ผมไม่แน่ใจในวันนี้ยังสามารถทำได้หรือเปล่า But I'm not sure nowadays if the Chinese and the Japanese they still can do that. แต่คริสตจักรของพระเจ้าจะอยู่ชั่วนิรันดร์ But God's church will live forever ด้วยความรักของเราที่มีต่อพระเจ้าและต่อกันและกัน because of our love that we have for God and the love that we have for one another. ไม่ใช่เพราะว่าเราบังคับคนอื่นให้เหมือนเรา It is not because we force others to be like us, แต่เพราะเรารักเขา but because we love them. เราอยากจะช่วยเขา We want to help them. เราอยากให้ความรักของพระเจ้าไปถึงทุกคนนะครับ We want God's love to go to reach everyone. และความรักก็คือการยอมรับคนอื่นในแบบที่เขาเป็น And to love someone is to accept them the way they are. ไม่บังคับเขาให้เหมือนเรา We will not force them to be like us. นั่นคือคริสตจักรที่แท้จริงนะที่พระเจ้าสร้างในชีวิตของพวกเรา And this is God's true church that He creates among us. รักซึ่งกันและกัน Love one another เหมือนที่พระเจ้ารักเรา like Christ loves us. การอธิษฐาน Let us pray. พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ Dear Father God, we praise you. แม้ว่าเราแตกต่างกันมากมาย Even though we're just so unique and แต่ different, ความรักของพระองค์ but your love นำเรามาเป็นครอบครัวเดียวกัน bring us together as a family. ช่วยเราที่จะทำให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จ Help us to achieve your will, Lord, ที่จะนำความรักของพระองค์ไปถึงเพื่อนญาติมิตรของเรา so that we can bring your love to our neighbors and our
relatives บอกเขาว่าพระเยซูรักเขา to tell them that Lord, you love Jesus Christ, love them, และพระเยซูยอมเสียสละชีวิตเพื่อช่วยเขา and that Christ has sacrificed His life for them. โดยเริ่มจากชีวิตของพวกเรา We will start from our lives, เรามอบพี่น้องทุกท่านให้กับครู and I lift up my brothers and sisters to you, Lord. ที่ฐานในนามพระเยซูเจ้า We pray in the name of Jesus. อาเมน Amen. ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน May God bless you all.